Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım! Evvelâ bu mübarek cuma künümiz hayırlı ve mübarek olsun epimizge inşallah. Bu mübarek aylar içerisinde yapqan ibadetlerimiz inşallah Allahu Teala tarafından eñ güzel bir şekilde qabul eylensin inşallah ve bu hayırlı ve bereketli vaqıtlar Bütün musulman aleminiñ qurtulışına, inşalla, sebebiyet, sebepçi ve vesile olsun, inşallahu teala. Muhterem cemaatım, bu aftaki vaazımızda, bu aftaki vaazımızda bizim er daim qonuşıp añlatqanımız, bilgenimiz bir mevzu aslında ve emiyeti büyük olğanı içün biz bunı nasiat olğanı içün dinimiz bir nasihattır. Er daim bizler bir-birimizni tenbiyelemek kerek olğanımız içün bularnı sıq-sıq hatırlaymız. Bu mevzumıznıñ emiyetli tarafı nedir? Çünki bizni ilgilendire. Bizni alâqadar ete. Bizni, bala-çağamıznı, qorantamıznı, yaqınlarımıznı, soy-sopımıznı alâqadar etkeni içün müimdir. Şimdi bu bizim bir millet olaraq saqlanıp qalmamız içün, yani er angi bir milletniñ qorçalanıp saqlanıp qalması içün öz toprağında nelerniñ kerek olğanını bir sorasaq, neler kerek? Er kes özüne köre bir şeyler aytır. Birisi der ki, diniy qıymetlerge saip olmaq kerektir bir adam. Saqlanıp qalmaq içün. Birisi der ki, öz tilini qorçalap qalması kerek ki, evvelâ, ondan soñ bir millet olsun ve öz başqa qıymetlerini qorçalasın. Birisi der ki, öz tarihını bilmek kerek evvelâ, dep aytır. Birisi çıqar, der ki, bütün bularnıñ episini bir arada bilmek kerektir. 100 adamdan eger bizler sorasaq, bu 100 adam özüne köre bir şeyler söyleycektir. Elbette ki, bular doğru, bular emiyetli, müimdir. Amma bütün bular qayerde aşlatıla, qayerde bizge verile, o qıymetler, o degerlikler bizim qorantalarımızda. Bir insannıñ, bir insannıñ birinci mektebi onıñ qorantasıdır, onıñ evidir. Yani o evniñ bir usul, nizamı, terbiyesi olması kerektir ki, bir müessese olsun. Bir organizatsiya olsun, müdüri, buhgalteri, işte çalışqan adamı ve bütün bu müesseseniñ içinde çalışqan insanlar, eger er kes öz işini yapar ise, tertibinen, nizamınen, usulınen, o zaman bir müessese ola ve bilemiz ki, her daim aytqanımız kibi, bizim qorantalarımız büyük bir halqnıñ küçük bir Parçası. Eger halqımıznıñ bu küçük parçası, yani qoranta degenimiz şey, eger sağlam olur ise, sağlam olur ise, yani bizim halqımıznıñ sağlam olma ihtimalı da yüksele işte kelecekte. Onıñ içün bizge büyük mesüliyet tüşe. Bu usul, nizam, terbiye, bu bizim qorantalarımızda şu şekilde maddiy ve maneviy olacaqtır. Meselâ, maddiy tarafı, insan, elbette, bu dünyada yaşadığı içün Allahu Teala oña bu dünyalıq mal-mülk bere. Onı qullanacaq. Bir ev quracaq, bir köşe, bala-çağası olacaq, işte, bir, bir-eki köz ev quracaq, onı yapacaqtır. Barıp bir o balalarnıñ işte rızqını tapacaqtır, aqçı qazanacaqtır, etecektir. Maddiy tarafları budır. Meselâ, evin tertibi. Ev, meselâ, düzgün olacaqtır, temiz olacaqtır. Evniñ hanımı, meselâ, o evniñ temizligine baqacaqtır er daim. Yani, musulman bir şahsiyetniñ o evde yaşağanını bizler bu şekilde köstermek kerekmiz, tertip ve nizam ile. Öbür tarafı, maneviy taraftan. Maneviy taraftan düzen ve tertip olması içün bir qorantada nelerniñ olması kerek? Evelâ terbiye. Terbiye. Bizler evlâdımızğa verecegimiz eñ büyük bahşış, eñ büyük bir ediye, bizim oña verecegimiz terbiyedir. Terbiye, daa evelki vaazlarımızda aytqan edik, bu bir büyük bir vaqıt ister. Bir künde olğan bir şey degil, bu bizniñ qorantamıznı ve kelecek halqımıznı da bir nizamğa soqar. Eger bizim evlâtlarımız oqumışlı, edepli, edep degen şey bar, yani anasına, babasına qarşı sayğılı, insanlarnen munasebette mulâyim, güzel, oqumışlı, bilgili, insanlarğa yardım etken bir nesil eger yetiştirgen olsaq, halqımızın kelecegi de oña köre parlaq ola işte. Açıq ola. İşte bu, bizim qorantalarımızın iç düzenligi, iç güzelligi dir, inşa Allah. Meselâ, er şeyniñ bir ölçüsi bar. Bizim qartlarımız, bizim ecdadımız da aytqanları kibi, her şeyiñ azı qarar, çoqu zarar. Meselâ, adam Böyle masraf etmege vaqıt kelgende adam iç artını-ögüni tüşünmese, ziyadesinden çoq masraf etse, öz qorantasınıñ işte kereginden daa çoq masraf etse, bu israf olur. Az masraf etse, kereginden az masraf etse qorantası içün, o qorantasınıñ aqqına kirgen kibi ola. Aqqına kire. O qorantasına zulum ete. Var, amma masraf etmey. Kerek bazı şeyler alınacaq, almay. İşte, bir ölçü, maddiy ve maneviy dünyamızda, qorantamıznıñ, işte, dünyasında deyik, bir ölçüniñ olması şarttır. Elbette ki, maneviy dünyamıznı düzenge soqacaq başqa şeyler de bar. Er kes, meselâ, qorantada ayrı bir rol ala. Ana, baba, bala. Meselâ, pek müim, ana-babanıñ öz evlâdınıñ ögünde urbasını deñiştirmemesi. Öyle insanlar var ki, evlâdınıñ ögünde soyunırlar, kiyinirler, hiç buña diqqat etmezler. Avret degen şey vardır. Bizler musulmanmız. İşte edep budır. Nizam, bir etika deymiz biz buña, edep budır. Em diniy hassasiyetimiz bar, ince duyğularımız bar bu qonuda, hem de çirkin dep bilingen insanlar tarafından dep bilingen şeylerdir bunlar. Yani ana-babalar buña diqqat etecektir. İşte evniñ maneviy dünyasını tertipke, nizamğa soqmanıñ bir qısmı da bu taraftandır. Ondan soñ bir evlâtnıñ, bir evlâtnıñ ana-babasınıñ odasına kirmemesi, qapısını çalmayıp, taqıldatmayıp odasına kirmemek, bu da bir nizamdır, bir tertiptir. Çünki ana-babadır. Farqlı, Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, Siziñ emriñizin altında olğan, işte, cariyeler, köleler, ırğatlar ve belli bir, işte, yaşqa, erginlik çağına ulaşmağan kimseler, yani ballar, On dört, on beş yaş, işte, on, erginlik çağı. O yaşqa ulaşmağan balalar ana-babasınıñ, işte, qap, şeyine kirmezden ögüne izin alıp kirsinler. Künde üç kere, saba namazından soñ, üyle vaqtında ve yatsı namazından soñ. Allahu Teala Quranda dey. Yani izin alıp kirsinler. Ne demek? Çünki, çünki farqlı allar ola bilir, işte o terbiyesizlik. Ahlâqsızlıqqa yol aça ve insanlarnıñ ruhu bozula, o evniñ ruhu bozula. Buña onıñ içün bizler diqqat etişimiz kerek. Ne içün üç kere üyle vaqtında da aslında Peyğamberimizniñ yapqanı kibi üyle saatinde yatıp yuqlay edi Peyğamberimiz. Öz odasına çekile edi. Onıñ içün saba elbette kiyinesiñ, urbanı kiyesiñ, yatsı da yuqlamağa kirgende urbañı deñiştiresiñ ve, meselâ, üyle saatinde de bir çırım almaq içün, meselâ, odaña çekile bilesiñ, apayıñnen beraber, meselâ. Onıñ içün o saatte de, üçünci saat olaraq üyle namazından soñ, izin alıp kirmeleri kerektir, balalar. Yani, edep degen şey, aslında böyle bir laf bar, güzel bir alim kişi, bir Yunus Emre degen bir adam, degen ki, Kirdim ilim meclisine, eyledim ilmi talep, Dediler ki, ilim keride, illâ edep, illâ edep. Dey ki adam, men ilim almaq içün kirdim ilim meclisine, keldim ilim ögrenmek içün. İlim talap ettim o yerden. Maña dediler ki, ilim daa soñra. İlim daa soñraki bir adım. İllâ edep, illâ terbiye, illâ nizam. Çünki, bu sözler doğrudır, çünki, şöyle bir şey tüşüneyik, bizim qorantalarımız şuña oşay, bir asker, asker, doğrumı, onıñ üstünde bir yöneticisi bar. Askerniñ yöneticisi bar, kim? General. General dese ki, Şöyle yapacaqsıñ. Asker deycek, Mence, bu doğru degil, böyle olmaz. Bir asker böyle dese, bir savaşnı, bir cenkni yeñmek mümkün olurmı? Olmaz. İç bir vaqıt yeñilmez iç bir cenk. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir emir ete edi, sahabiler onı harfiyen yerine ketire ediler. Bir nizam bar, bir avtoritet bar. Qoranta da işte onıñ içün oña oşay. Qorantanıñ reisi kim? Babadır. Baba olmağanda, anadır. Peyğamberimiz bunı hadis-i şerifinde ayta, Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Epiñiz bir çobansıñız ve er kes öz sürüsinden sorumludır. Birinci çoban babadır. Eger baba balasına dese, Oğlum, bunı yapma, qızım, onda barma. Balalar da dese ki, Baba, tamam da, amma sen bilgen ne bar, sen ne bilesiñ? Mence bu doğru, men istegenimi yapacam. O qorantada tertip, düzen, nizam qalırmı? Kimse kimseni diñlemey. Er kes öz bilgenini yapa. E o zaman ruh bozula, o horantanıñ ruhu bozula, tertibi, nizamı bozula. E elbette ki, o horanta bir büyük halqnıñ bir parçası olğanına köre, bütün halqnıñ vaziyeti de ona köre soñ ola. Episi bir-birine bağlı. Onıñ içün her yerde bir sözü diñlengen birisi olacaq. Biz bir-birimizniñ sözüni diñlep, bu şekilde özümizni tertipke, nizamğa qoyacaqmız. Bular, bu şeyler, elbette ki, pek müim ve bizler qoranta reisleri olaraq, amma öz polnomoçiyamıznen böyle şey etmemek kerekmiz, kereginden çoq qullanmamaq kerek. Meselâ, rusça aytılğan vaqıtta zloupotreblât polnomoçiyami deymiz. Yani sen öz şeyini daa çoq qullanasıñ, yetkini. Meselâ, bala bir şey yaptımı, er vaqıt oña şamar yandırasıñ. Olurmı böyle bir şey? Bala ne yapsa, sözüni diñle, olmaz. Belli bir ölçüler, belli bir yerge qadar bir söz aytır, ona köre bir tedbirler alır. Er ögüne kelgenini eger şey etecek olsa, o zulum olur. Dedik ki, azı qarar, çoqu zarar. Her şeyde öyle. Onıñ içün biz bu şeylerni. Biraz daha ince tüşünmek mecburiyetindemiz. Yani bu horantanıñ, horantanıñ ruhunı sağlağan ve qorçalağan şeylerdir. Ve bir de, meselâ, horantanıñ maneviy dünyasını tertipke, nizamğa qoyğan şeyler nedir? Balalar yedi yaşına kirgenlerinde olarnıñ yataqlarını, yatqan, yuqlağan yerlerini ayırmaqtır. Çünki olar endi aqılları kese, endi yahşılıqnı yaramaylıqtan ayırt ete bileler, neniñ ne olğanını yahşı añlaylar, onıñ içün olarnıñ yataqlarını bir-birinden ayırmaq kerek. Yani biz bu şeylerni, biz bu şeylerni ihmal etmemek kerekmiz. Küçük şeyler körüne belkim. Yatacaq yer yoq, a ebet, bazı insanlar fuqaredir, bir, bir odada beraber yaşamaq mecburiyetinde olalar bazı insanlar. Amma maksimum elinden kelgeni qadar onıñ böyle olmaması içün ğayret köstermek kerek. Talap etseñ Allahu Teala inşallah yolunı açar ve bu qıyın vaziyetten seni inşallah çıqarır. Bu evniñ maddiy ve maneviy şeylerdendir bular, nasıl aytayım, düzenini, tertibini qorçalağan şeylerdir. Ana-babanıñ sözüni diñlemek, işte bizim yaş nesilge Bunı aytmağa isteymiz. Çünki biz balamıznıñ derdinen eger dertleşmesek, dertlenmesek, o öz derdine dermannı kompyuterde tapacaq, planşette tapacaq, televizorde tapacaq, soqaqta tapacaq ve ondan soñ onıñ derdine derman olğanlarnen dost olacaq. Ondan soñ sen ana-baba olaraq evlâdına ne desen de, o seniñ sözüni bir kapikke almaycaqtır. Bizler evvelâ özümizge aytamız bunı. Evvelâ men bunı özüme aytam. Muhterem insanlar, sayğılı cemaat, bizler de insanmız. Bizler de evlât terbiye etemiz. Ya illa men eñ doğrusını yapam da, sizge, bu lafım sizgedir degen şey degil, böyle qabul etilmeycektir. İşte degenim kibi, bizim dinimiz nasiat dini olğanı içün biz bunı aytamız. Sizge aytam, ondan özüm de özüme bir ders çıqaram aynı zamanda. Paylaşamız biz bunı. İdealnıñ nasıl olması kerek olğanını bizler beraber paylaşamız ve bu yolda ep beraber ilerilemek, yürümek kerekmiz, inşallah. Muhterem cemaat, bu assasiyetnen, yani bu duyğularnen, bu duyğularnen bizler qorantamıznıñ bizler qorçalamaq mecburmız. Meselâ, bunı sayacaq olsaq, bularnıñ misalleri çoqtur. Meselâ, evde olğanlar aqşam üstü perdelerini çekerler. Tıştan keçken adam içinde neleriñ olğanını körmesin. Birisi, meselâ, avreti açıq yürer öz yatağında. Tışarıdan körünir bu. Bu ayıp şeylerdir. Meselâ. Yani, bunıñ kibi şeylerge bizler ayrı bir diqqat versek, ayırsaq, inşallah, hem maddiy, hem maneviy qorantamıznıñ düzenini, tertibini saqlarmız, qorçalarmız ve inşallah hayırlı bir, bereketli bir ömür yaşarmız. Er kes bir-biriniñ sözüne sayğılı olur, bir-biriniñ sözüni diñler ve bir-biriniñ canını ağırtmaz, evde qavğa-şamata olmaz. Er kes öz işini becerse, o zaman güzel ola. Alla Taalâ Bizlerge öz ana toprağımızda, inşalla, ebediyen yaşamağa qısmet eylesin. Allahu Teala bizlerge bu topraqlarnıñ saibi olıp, güzellik, omuzında tek güzellik taşığan, Yani faydalı olğan, insanlarğa faydalı olğan bir sıfat taşığan insanlardan eylesin epimizni inşallah. Ve öz toprağımızda, öz ana Vatanımızda. Hayırlı, güzel bir evlâtlar, nesiller terbiye etmek içün ğayret etken insanlardan eylesin inşallah. Ve kelecegimizni aydın, parlaq eylesin. Bizim qaderimiz bizim elimizdedir. Bizler Allahu Taalânıñ aytqan sözüni hatırlaymız er daim Qurandan. Ne dey Allah? İnnallaha la yugayyiru ma biqavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah insanlarnıñ vaziyetini deñiştirmez, olar öz vaziyetini deñiştirmegence. Bizler öz-özümizni deñiştirmek mecburiyetindemiz. Ondan soñ Allahu Teala da bizim vaziyetimizni deñiştirecektir, hayırlı neticeler bizge bağışlaycaqtır ve biz hayırlı, bereketli bir ömür yaşaycaqmız, inşa Allah. Allahu Teala kendine lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet eylesin, inşa Allah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.